Saluton, ĉu ni pretas? Ĉu ni pretas? Nun mi legas, vi legas kaj li legas. Ni ĉiuj legas. Nun mi legas, vi legas kaj li legas. Ni ĉiuj legas. Ni ĉiuj legas. Estas granda frazo. Estas bona frazo. Nun mi legas, vi legas, kaj li legas. Ni ĉiuj legas. Alia vorte, la mallonga maniero por esprimi estas ni ĉiuj legas. Perfekte. Vi skribas, kaj la infanoj skribas. Ili ĉiuj sidas silente kaj skribas. Do estas permesite por havi du verboj en la sama frazo. Ili ĉiuj. Hieraŭ mi renkontis vian filon kaj li ĝentile salutis min. Hodiaŭ estas sabato kaj morgaŭ estas dimanĉo. Hieraŭ estis vendredo kaj post morgaŭ estos lundo. Antaŭ tri tagoj mi vizitis vian kuzon kaj mia vizito faris al li plezuron. Ĉu vi jam trovis vian horloĝon? Mi ĝin ankoraŭ ne serĉis. Kiam mi finos mian laboron, mi serĉos mian horloĝon. Ne estas mi serĉos por mia horloĝon. Eble estas eble bona esprimo estas mi serĉos mian horloĝon. Sed mi timas, ke mi ĝin jam ne trovos. Aŭ ke mi ne jam trovos ĝin, sed mi preferas ke mi ĝin jam ne trovos. Kiam mi venis al li, li dormis, sed mi lin vekis, sed mi lin vekis. Se mi estus sana, mi estus feliĉa. Estas bona uso de la us formo de esti. Se mi estus sana, mi estus felicia. Se mi scius, ke mi estas tie ĉi, li tuj venus al mi. Us. Se li scius, ke mi estas tie ĉi, li tuj venus al mi. Se la lernanto scius bone sian lecionon, la instruanto lin ne punus. Do us kaj us. Kial vi ne respondas al mi? Kial? Kial vi ne respondas al mi? Ĉu vi estas surda aŭ muta? Iru for! Infano, ne tuŝu la spegulon. Karaj infanoj, estu ĉiam honestaj. Li venu, kaj mi pardonos al li. Ordonu al li, ke li ne babilu. Do, mi ripetu ĉi tiun bonan frazon. Li venu, kaj mi pardonos al li. Ordonu al li, ke li ne babilu.
petu ŝin, ke ŝi sendu al mi kandelon. Petu ŝin. Ni estu gajaj, ni uzu bone la vivon, ĉar la vivo ne estas longa. Yes. Ni uzu bone la vivon, ĉar la vivo ne estas longa. Ŝi volas danci. Ŝi volas danci. Morti pro la patrujo estas agrable. La infano ne ĉesas petoli. La infano ne cessas petoli.